Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda. Wa narjullaha an yaj'alana wa iyyakum mimman yastaujibu syafa'ata Muhammad. Wa fi syahri Rabi'il Awwali nabiyyuhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wulida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Syahadatan tunji biqailiha anin niran. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'usu ala sairil insani wal jan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nazira. Wa da'iyan ilallahi biidznihi wa sirajan munira. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tala umruhu wa hasuna amaluh." Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Allahumma ansur sultanana sultanal muslimin, wansur wuzara'ahu wa kula'ahu wa asakirahu ila yaumiddin. Waktub salamata wal afiyata wa alaina wa alal ghusati wal ghusati wal musafirin fi muqimin fi barrika wa bahrika min ummati Muhammadin alaihim ajma'in. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat, ibu-ibu, bapak-bapak sekalian, pendengar dakwah yang berbahagia. Marilah saban sari sabe-sabe geutanyoe tapujoe sidroe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang seunantiasa tieb watée dan tieb sabe-sabe rahmat dan nikmat-Nya geucurahkan keupada geutanyoe nyang hana pri-pri sabe geutanyoe rasa. Nyang sehingga bak malam nyang berbahagia nyoe, oleh Allah mantong neubri keuseumpatan geutanyoe babandum mantong jeuet tahirup udara seugar. Artinya, geutanyoe bak malam nyoe mantong jeuet tatamah amal tambah di hadapan Allah lewat jalur geutanyoe nyang tarangkum bersama taperingati Maulid Nabi Muhammad. Nyang mudah-mudahan kehadiran geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe, walau dalam suasana ujeuen, walau dalam suasana geutanyoe dalam posisi leupie, sehingga geutanyoe dapat berhadir menjadi saksi dan bukti nyang bahwa geutanyoe termasuk hamba-hamba-Nya Allah nyang cinta terhadap agama dan syiar-syiarnya agama. Meuiréng nibak nyan seulaweuet deungon saleuem saban seunajan geutanyoe lakée. Tamohon tameugadée bak Po teu Allah, hendaknya beuneukirém dan neulipat gandakan keupada sidroe panghulée dunia akhirat, panghulée ureuëng Arab dan Ajam. Boh até daripada Aminah, gaséh sayang daripada Abdullah. Keucintaan ureuëng Arab dan sekitarnya sampoe troh u teumpat geutanyoe u Blang Mané nyoe, yaitu sidroe hamba nyang neuutus di ateueh reun-mareun donya, di teungoh jameun kasoe baloe, sehingga mampu mempersatukan umatnya. Nyang neupeulahé di Allah ibarat sibak bak jok di teungoh-teungoh rimba, nyang bak masa nyan seupôt-seupôt di bidang agama, sehingga manusia berbondong-bondong dan mencari untuk mengambil manisan-manisannya. Itulah Nabi nyang geutanyoe peringati bak malam nyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, miring nibak nyan kepada para al sahabat sekalian yang bahu-membahu dalam rangka memperjuangkan agama. Ke mana detik dan langkahnya Rasul, mereka selalu berada di bawahnya. Bahkan mereka membela tingkat gardu pertama terhadap Rasulullah di dalam mengembankan agama Islam tanpa mengharap jerih, tanpa mengharap jabatan. Mereka-mereka inilah yang pada akhirnya syahid di dalam berjuang agama Allah. Yang mereka-mereka inilah bercucuran darahnya. Yang mereka-mereka inilah yang meninggalkan istrinya demi agama. Mereka-mereka inilah yang meninggalkan anak-anak cucunya demi untuk agama. Mereka-mereka inilah yang bak malam yang berbahagia nyoe yang geutanyoe kenang kembali perjuangan beliau beserta sahabatnya. Yang insya Allah geutanyoe yang hadir bak malam yang berbahagia nyoe akan neukalon, akan neupasoe nama-nama geutanyoe dalam buku stambuknya. Rasulullah akan hadir bak malam yang berbahagia nyoe, akan geukalon soe mantong nyang kurbankan harta dan tenaga dan pikiran. Walau aboh apah, walau reuôh reuah, walau itinggai buet pekerjaan pribadi demi untuk terlaksananya acara dakwah bak malam yang berbahagia nyoe. Mudah-mudahan oleh Allah, pada akhirnya singoh geutanyoe dikala berjumpa dengan ri Rasulullah, memberikan jawaban oleh Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, "Inilah umat-umatku yang selalu setia. Inilah umat-umat lôn di mana masa-masa yang mereka manusia-manusia yang lain terlupa terhadap perjuangan Nabi, tapi nyoe keuh manusia yang glong gaki di dalam tanoh demi untuk menegakkan syiar agama Allah Subhanahu wa Ta'ala." Selanjutnya, miring nibak nyan, yang mulia dan yang terhormat kepada dua droe ureuëng syik geutanyoe, Abu Imum Syik beserta Abu Imum Meulasah, ureuëng yang that meutuwah di dalam agama. Selanjutnya, yang mulia dan yang terhormat kepada pemimpin gampông geutanyoe, yaitu Teungku Geuchik beserta pembantu sekretarisnya. Selanjutnya, yang mulia dan yang terhormat kepada tuha peuet tuha lapan, sapoe pakat tokoh adat, ureuëng peuteupat meunyo na ureuëng meukaru paké dalam desa. Selanjutnya, yang mulia dan yang terhormat, takzim ulôn tuan kepada gurée-gurée ulôn tuan, yang hana mungkin ulôn tuan kan sebut satu persatu namanya. Pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet, ureuëng nyang peubleuet generasi muda nyang akan tapulang nanggroe tapeujaroe agama 10 thon, 20 thon teuk keu ukeue sampai geutreun Nabi Allah Isa alaihissalam. Selanjutnya, yang mulia dan yang terhormat, ulôn tuan ucapkan kepada ketua pemuda dan pemudinya, bungong mata, harapan bangsa, tempat geutanyoe peujaroe syiar, tempat geutanyoe peujalan cerita-cerita sejarah agama keu ukeue, nyang mungkin geutanyoe hana lé teukadang-kadang ka tawoe bak Allah. Pemuda-pemuda inilah yang akan menyambung cerita-cerita dan sejarah-sejarah agama. Hadirin wal hadirat, mi dan ayah sekalian yang berbahagia. Maka bak malam yang berbahagia nyoe, geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Tanyoe taperingati Maulid Nabi, ureuëng syik lôn yang berbahagia. Pakon taperingati Maulid Nabi? Karena Nabi nyoe adalah tempat geutanyoe meuhintu, tempat geutanyoe meusinteue di Yaumil Mahsyar, di mana para nabi-nabi dan rasul-rasul laén dikala bak watée nyan nyang hana mampu lé geubri syafaat keupada geutanyoe dan hana bantuan. Bina nabi dan rasul laén mi kabéh doa geumasa dalam donya. Peuluru doa dalam donya kabéh bandum. Tapi Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, peuluru doa mantong neuseudiakan watée uroe akhirat singoh. Nabi Allah Adam, peuluru doa abéh. Dikala Nabi Allah Adam alaihi salam neupeubuet saboh peulanggaran dalam syeuruga, walau Nabi Allah Adam dalam teurlupa neupajoh boh khuldi, tapi bak masa nyan neumeudoa lé Nabi Allah Adam alaihi salam nyang luar biasa untuk pengampunan dosanya, nyang Allah bak saboh saát nyan ka neumurka Nabi Allah Adam ka neupeutron u donya. Maka Nabi nyang taperingati bak malam nyoe mi, nyoe kheueh Nabi nyang bantu geutanyoe watée uroe akhirat singoh. Karena Allah Ta'ala neubri wewenang kekuasaan terbatas dengan wasilahnya Rasulullah Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Geutanyoe singoh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala akan neubri keuseumpatan untuk pengampunan dosa, akan neubri keuseumpatan untuk rueng dalam neuraka, akan neubri keuseumpatan di Allah Subhanahu wa Ta'ala teuh-teuh nyang galak Nabi Muhammad, nyang mengaku umat Nabi Muhammad, singoh akan neusurvei, akan neusortir keumbali lé Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Nyoe keuh Nabi bak malam nyoe nyang taperingati, hai mi, Nabi nyang Nabiullah Adam geulakée roh droe geuh lam umat Muhammad. Nyoe keuh Nabi nyang taperingati bak malam nyoe, hai abu seukalian, nyang Nabiullah Musa bak watée nyan cemburu geuh keupada umat akhir zaman, umat Muhammad. Maka Nabi nyang taperingati bak malam nyoe mi kon nabi-nabi biasa. Abu, kon nabi biasa taperingati bak malam nyoe, tapi nabi nyang luar biasa. Nabi nyang luar biasa di antara nabi-nabi nyang hana lé nabi watée lheueh Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Nyang hana lé rasul lheueh Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Maka aneuëk-aneuëk Nabi na nyang agam mi neucok pulang di Allah watée usia mantong manyak-manyak ubit-ubit. Keupakon, kemungkinan setiap aneuëk Nabi pasti umumnya menjadi nabi. Gét Nabiullah Ibrahim neukalon, na aneuëk neuh Nabiullah Ismail, jeuet lom keu nabi dan rasul. Maka Nabi geutanyoe Nabi Muhammad na aneuëk neuh nyang inong, na aneuëk neuh nyang agam. Tapi nyang agam neucok pulang di Allah. Maka Allah nyang leubeh tahu, lheueh Nabi geutanyoe hana lé nabi nyang keu-26. Bék lé nan deungoe lé. Meuseuôt ha, bék teungeut gik gob. Ha. Nabi akhé zaman. Uroe nyoe hana lé ureuëng meungaku nabi lheueh Nabi Muhammad, walaupun na awai-awai siat. Tapi jinoe teungoh ngeutren na ureuëng meungaku Nabiullah Isa nyang i langét hideh ka treun keulai. Nyoe ka na ureuëng peugah. Teumasok padub thon nyang ka u likot na ureuëng meungaku droe Nabi Isa, bu, daerah Aceh Timu. Ipeuék siaran langsong bak Facebook, ipeugah droe Nabi Isa. Watée lheueh cék-cék pareksa-pareksa, rupa jih nyang meungaku droe Nabi Isa nyan sidroe ureuëng nyang keureuja bagian sablon-sablon spanduk. Rupa jih teungku hana troh 2 jeuem, iteupeue teungku lé Kapolres Aceh Timu, ibeudôh, idrop, ipasoe lam peunjara ngon peulisi Indonesia, bék mayang-mayang. Nabi Isa iteumé drop. Oleh nyan hana treb keumudian watée lheueh nyan teungku na ureuëng meungaku droe daerah Jawa teungku. Jibril geupeugah droe geuh ka geutreun di langét geujak ba wahyu. Jibril geupeugah droe geuh. Rupa jih teungku 2 jeuem lheueh geupeuék video bak Facebook, ka idrop teungku lé polisi, lé tim Densus, ipasoe lam peunjara. Ngon peulisi Indonesia bék mayang-mayang, jangankan awak blang mané, Jibril idrop ipasoe lam peunjara. Bukai lé bék panyang that hinan. Nyoe ban Nabi geutanyoe Nabi Muhammad akhé zaman. Nyang keujeuet that nyoe teungku watée iék aneuëk miet geutanyoe imeukasidah. Watée iék awak kheun kasidah, awak kheun seulaweuet Nabi, geuyue dong, walaupun that nyoe ka teulat geuyue duek. Lheueh saleuem barô geuyue duek. Dak meuseumpat hana geuyue duek, pasti malam nyoe ureuëng dong-dong. Malam nyoe neukalon bunoe teungku-teungku, umi-umi neudong siat geupeugah, mangat tapeumulia roh Nabi, dong bandum. Tapi bunoe ilong dari dalam ideh na ilong teumé ngieng luwa na ureuëng nyang hana geudong. Lôn teumé ngieng sabab ilong lôn kalon ureuëng-ureuëng nyang hana dong sagai, maka mudah lôn teumé kalon. Teutatanyong na saja alasan gobnyan, geubayangkan gobnyan nyang tapeurayeuk uroe lahé bak malam nyoe Nabi cilet-cilet, geupike gobnyan jeuet adak hana tadong. Hana geudong gobnyan teungku dikeudi, tajak tanyong tateubiet, iroe neuh teungku-teungku ya agam-agam keujeuet hana neudong bunoe ureuëng laén nidong. Nyan na jawaban bak gobnyan mi, geuseuôt aju kiban tadong teungku teungoh taduek, teuduek ngon icu silop lé awak nyoe. Cit na saja alasan. Tatanyong bak ureuëng-ureuëng inong, iroe neuh mi keujeuet hana neudong bunoe neuduek. Alah hai teungku, kiban tabeudôh teungku, aneuëk miet di dalam leumueng, mangat rhot aneuëk miet. Tatanyong bak nyang na aneuëk muda teuh honda nyang bak jalan, ikah keujeuet hana kadong, keujeuet kaduek. Alah hai teungku, ilôn kon aneuëk miet lam leumueng, ma aneuëk miet hana ibeudôh-beudôh lam leumueng. Na saja tatanyong lom bak ureuëng tuha, iroe teungku keujeuet hana neubeudôh. Hanjeuet lôn dong teungku, peunyakét asam urat ilôn ka kambuh teungku. Tatanyong bak nyang di sampéng, idroeneuh peue, ilôn teungku kon asam urat ka ilham, asam udeueng lôn that lôn pajoh. Na saja alasan keu beu-o dong. Padahai Nabi nyang taperingati bak malam nyoe nyang luar biasa, nyang cemburu Nabi Allah Adam alaihi salam. Hai mi, nyoe dakwah malam nyoe mungken hana treb. Karena lôn teupeue malam nyoe malam ujeuen. Dan lôn teupeue malam nyoe malam leupie. Jadi meunyoe leupie-leupie lôn bayangkan nyang mangat cit bak awai tawoe. Peue droen tajam that utak nyoe. Beubagah tawoe. Cuman lôn pike gunci malam nyoe tok bak ureuëng inong. Bak ureuëng agam awai geuteubiet bunoe neuk gunci geujok bak ureuëng inong. Meunyoe droeneuh mi hana neuwoe-woe, pasti ureuëng agam nyoe hana mungken geuwoe, peubuet geuh inan yue bak jambée geujak doh. Maka bék neuwoe-woe dan meuék jeuet tapeutheun malam nyoe dalam suasana ujeuen, dan meulakée bék lé meutamah ujeuen. Dan malam nyoe alhamdulillah lôn tuan lôn jak hana iteumé bulut lagée malam nyang ka lheueh. Malam nyang ka lheueh mulai dari Matang Bulut sampai troh keunoe, untông hana jadeh dakwah. Dak meujadeh dakwah, Teungku Bulut, ureuëng Dingo Bulut, dakwah Aceh Bulut. Dai tanyong lé ureuëng kiban dakwah beukeulampan na Teungku Bulut, ureuëng Dingo Bulut, dakwah Bulut ipeugah. Ka malam nyoe insya Allah lôn hana bulut, teugantung bak droeneuh nyang awai-awai woe, berarti droeneuh ka bulut bunoe. Bukai lé, ya Nabi Allah Adam cemburu keupada Nabi nyang taperingati bak malam nyoe, Nabi Muhammad. Rot na cemburu geuh mi. Sehingga bak saboh watée Nabi Allah Adam alaihi salam, watée lheueh Allah Subhanahu wa Taala neuciptakan Nabi Adam alaihi salam, neupeuduek dalam syurga. Watée lheueh neupeuduek dalam syurga, neujok ngon sidroe. Soe ngon mi, soe peurumoh Nabi Allah Adam? Siti Hawa. Siti Hawa dari peue geupeujeuet? Tuleueng rusok. Tuleueng rusok Nabi Allah Adam. Tuleueng rusok nyang paleng ateueh teungku geupeugét ureuëng inong. Tuleueng rusok nyang paleng ateueh, nyang paleng bengkok geupeugét. Maka tanyoe ureuëng agam beutateupeue, ureuëng inong teuh nyan tuleueng rusok nyang paleng cikok kon ata bak teungoh nyang agak tupat. Maka teukeudi na ureuëng-ureuëng inong geutanyoe nyang batat, nyang dokhat, brok akai, nyan tuleueng rusok ateueh. Maka ureuëng inong tuleueng rusok kamoe agam. Maka tuleueng rusok deungoe keunoe lé siat. Droen tuleueng rusok kamoe agam. I kamoe ureuëng agam blah uneuen rusok 18 krek teungku. Kamoe 18 krek tuleueng rusok ureuëng agam blah uneuen. Blah wie 17 krek tuleueng rusok kamoe agam. Sikrek teuk ka geucok geupeugét droen pun jangak keunoe. Droen tuleueng rusok. Nyang keujeuet teukeudi na geutanyoe tajak-tajak ngon lakoe teuh sunat jak blah wie geutanyoe ureuëng inong. Keujeuet sunat blah wie, sabab blah uneuen tuleueng rusok ureuëng agam 18 krek. Blah wie 17, na droeneuh sikrek, ka jeuet 18. Nyang keujeuet teukeudi na aneuëk muda teungku nyang mantong ipacaran-pacaran ngon aneuëk dara, nyan ipeulop lam geutiek blah wie watée bahu. Sabab nyan tuleueng rusok. Maka jih lam geutiek ipeulop. Man tapeulop na ukoran droe lam geutiek, bék sampai bée geutiek geutanyoe meuninggai tuleueng rusok. Ya ka. Óh lheueh nyan lom tanyoe ureuëng inong, ho ka ureuëng inong, tanyoe ureuëng inong, nyoe lôn peugah keu tuleueng rusok ilée siat, dan tapeugah keu tuleueng laén. Droeneuh ureuëng inong watée neuduek peulami, sunat blaih uneuen peue blaih wie? Blaih wie. Ureuëng agam blaih uneuen. Watée lheueh nyan, watée éh malam. Droeneuh ureuëng inong watée neuéh malam di ateueh teumpat éh, sunat éh blaih wie, bék neuk sok-sok blaih uneuen, leubeh tuleueng rusok. Blaih wie neuéh. Nyang keujeuet lam agama geuatô cara éh teungku. Cara éh meu-Islam. Cara éh meu-agama. Geuyue éh, keunoe deungoe bandum, malam nyoe adak hana malem neuh, éh tingkat teuoh teumpat éh ka jeuet mantong. Geuyue éh, geuyue geunton jaroe blaih uneuen meulimong minét. Nyan meunoe taéh tageunton 5 minét. Tanyoe ureuëng agam ikeue, beurati ureuëng inong pih geugeunton jaroe blaih uneuen 5 minét rot noe. Keu ka meulikot-likot mi lagée ureuëng éh RBT. Droeneuh likot, ureuëng agam ikeue. Nyan. Óh watée lheueh nyan keupeue hikmah teungku? Seupanjang masa sampai habéh umu geupeugah han keunong peunyakét mah geupeugah. Óh lheueh nyan geuyue éh teupat teungku beuteuleueng meunoe meulimong minét. Nyan keupeue tujuan teungku? Teukeudi na tapajoh ata-ata kreueh bunoe, na tauet aneuëk-aneuëk salak, na meuuet aneuëk-aneuëk seutui. Jadi gilengan pruet geutanyoe jiboh keunoe u sampéng teungku, hana rusak gilengan pruet geupeugah. Nyan keu ka siri-siri bunoe ureuëng agam ikeue tanyoe likot. Watée taéh teupat-teupat keu ka sama-sama. Óh watée lheueh nyan geuyue cupet rusok blaih wie, nyan meulimong minét keunoe. Nyan ka adé droeneuh ka ikeue, ureuëng agam likot. Ka mangat neubalah teukeudi na geutoh-toh geuntot bunoe ateueh droeneuh awai. Ka neuéh meunoe. Óh lheueh nyan jaroe geutanyoe teungku keu ka iwoe ateueh jaroe ureuëng agam, jaroe uneuen keu ka iwoe ateueh bunoe sabab ka taseupet jaroe wie taéh keunoe. Ka iwoe ateueh. Peue hikmah? Teukeudi jak-jak pancuri jak cue peurumoh tanyoe, ka mangat tabeuet jaroe uneuen, ka mangat tapoh. Nyan neukalon, jinoe teungku meubarô hana lé cu-cue peurumoh teuh, barokon icue. Sabab rumoh ureuëng jameun teungku, nyan keubintéh plastik itam geuboh. Óh lheueh nyan paleng keubintéh tenda geupakée. Tenda-tenda biru nyan, nyang keu nyan geupakée. Nyang keujeuet nan pancuri teungku, meunyoe jameun kon pancuri nan nih, kreh kroh nan teungku. Kreh kroh nan mi jameun pancuri, kon pancuri, lawét nyoe barô iboh nan pancuri, awai kreh kroh nan. Sabab watée jak pancuri u rumoh, watée ineuk silak nyan teungku rumoh ineuk jak ceumeucue u dalam, imusu plastik kreh kroh. Geubeudôh ureuëng inong geucukéh lakoe geuhai bang, kreh kroh i luwa geukheun. Nyan beumuphom laju, pancuri i luwa. Hana tabeudôh itanyoe agam, geupeugoe lom lé ureuëng inong, "Hai bang, kreh kroh i luwa." Itanyoe pat nè kreh kroh roh geukheun. Geuéh laju lom ureuëng agam han geutem beudôh. Nyang keu lhée ureuëng inong hai geupike, "Hai bang, kreh kroh i luwa." Meunyoe hana neubeudôh, itamong kreh kroh i luwa, itamong u dalam, ikoh kreh. Ya, bék hana mupat teungku, dasar daripada kreh kroh. Maka jaroe geutanyoe ka blaih uneuen, ka mangat talahoh pancuri. Nyan hikmah teungku. Geupeugét Siti Hawa tuleueng rusok blaih wie. Nyan meunan ka. Maka lé Allah Subhanahu wa Ta'ala neukheun, "Adam, silakan bersenang-senang di dalam syurganya, Adam. Silakan tapajoh peue-peue nyang harok, peue-peue nyang hawa. Silakan tajak. Tapi Adam beutateupeue lé gata, saboh bak kayée khuldi nyoe nyang bék gata pajoh-pajoh. Karena Iblis sangat murka kepada gata, Adam. Dikala lôn ciptakan gata, Iblis, Adam, han item sujud kepada gata. Maka Iblis akan imeujanji akan jigoda aneuëk agam nyang luar biasa bermacam-macam cara. Maka Iblis sampoe unoe hat teungku, rot keue igoda, rot sampéng dan rot likot. Keu likot, yub ateueh Iblis berusaha untuk igoda umatnya Muhammad karena keucewa Iblis dikala geu-use di Allah Subhanahu wa Ta'ala pula, geukutok di Allah ngon wab han item sujud keupada Adam alaihi salam. Maka hana treb keumudian Teungku dalam seujarah geupeugah, Nabi Allah Adam rupanya Teungku teurlupa geuh. Pakon teurlupa? Dalam seujarah geupeugah meunoe, Iblih bak watée nyan igoda. Igoda lé Iblih. Teungoh idong Iblih i sampéng pintoe syeuruga geupeugah. Iblih ipeurupa droe keu sidroe ureuëng tuha. Iklik Iblih musôk-musôk, iranggong hana pri-pri. Bak watée nyan cipo saboh cicém, cicém meurak. Idong i sampéng. Maka bak watée nyan itanyong lé cicém meurak, lé burông meurak, "Soe droeneuh?" Ijaweueb lé Iblih, "Lôn di antara malaikat-malaikat nyang cukôp sayang keupada Adam nyang na lam syeuruga, nyang cukôp sayang lôn keupada Siti Hawa." "Pakon sayang?" itanyong lé burông meurak. "Pakon han lôn sayang? Lôn bi naseuhat, lôn peurunoe doá, tajak lé gata sigoe tajak peugah bak Adam dan Hawa. Lôn neuk bi naseuhat keu jih kareuna lôn malaikat sayang lôn that keu jih. Doá lôn nak peurunoe lhée boh doá," ikheun lé Iblih. "Doá nyang peurtama, supaya Adam dan Hawa dalam syeuruga bék tuha-tuha beumuda sabe. Óh watée lheueh nyan, supaya Adam dan Hawa lam syeuruga beu-udeb sabe bék maté-maté. Na bak lôn doá. Ya, nyang keulhée, supaya Adam dan Hawa bék geu-use-use dalam syeuruga, mangat teutab di keudiamannya teuseubut hinan beusukaria. Lhée boh doá nyoe lôn neuk peurunoe, tapi lôn hana keuseumpatan tabuka pintoe siat lôn nak tamong," ikheun lé cicém meurak. Maka iseuôt lé cicém meurak, "Lôn hana kuasa, pintoe syeuruga ka geugunci di Allah Taala." Maka bak watée nyan Teungku, ibeudôh burông meurak Teungku, ijak Teungku meurumpok ngon uleue. Nyan keuh ngon uleue lheueh. Peugah haba lé Iblih nyoe nyang ipeurupa droe ureuëng tuha lom, "Lôn malaikat, lôn nak peurunoe doá keupada Adam dan Hawa i dalam. Lhée boh doá nyang paleng peunteng cukôp lôn sayang keupada Adam dan Hawa. Doá nyang bék tuha-tuha awaknyan bandua i dalam. Óh lheueh nyan doá bék maté-maté awaknyan beu-udeb sabe. Óh lheueh nyan doá bék geupeuteubiet awaknyan dalam syeuruga." Maka bak watée nyan di uleue ikheun, "Lôn hana kuasa untuk peutamong droeneuh, wahai malaikat, u dalam nyoe." Maka bak watée nyan ikheun lé Iblih, "Taceunggok sigoe lé gata, wahai uleue, keunoe u dalam, keunoe u luwa, supaya ngat lôn tamong dalam babah gata, lôn mangat jeuet lôn tamong dalam syeuruga." Ikhém di uleue barang han mungken, sabab rupanya Teungku. Iculok sigoe ulée, blah ayah babah, pluh u dalam nyan, geupeugah lam seujarah. Maka watée nyan Teungku tamong lah u dalam. Watée ka troh u dalam, iha babah uleue. Ijak Iblih Teungku, rot binéh bak khuldi hinan idong iklik, ipeurupa droe sidroe ureuëng tuha lagée bunoe, on, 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 iklik. Óh watée iklik Iblih, cukôp raya iklik, maka teudeungarlah suaranya Iblih watée iklik watée nyan Teungku, bak aneuëk-aneuëk bidadari Teungku. Seumeuntara aneuëk bidadari teungoh dikeulilingi oleh Siti Hawa nyang bak teungoh, aneuëk bidadari bak keulileng. Ibeudôh aneuëk bidadari Teungku, iplueng bak khuldi. Teutroh bak khuldi, itanyong, "Soe droeneuh?" "Lôn malaikat." "Teuma peubuet neuh keunoe?" "Lôn jak bi peunawa, lôn jak peugah bak Adam dan Hawa, supaya jih bék tuha-tuha, supaya jih bék maté-maté, supaya jih bék beuteubiet-teubiet dalam syeuruga lé Allah." Ibeudôh aneuëk bidadari Teungku jak peugah bak Siti Hawa. Troh Siti Hawa keunan Teungku, meurumpoklah deungon Iblih nyan. "Wahai Hawa, lôn peugah bak gata, lôn di antara malaikat-malaikat keukaséh Allah. Kôb sayang lôn ka lôn klik uroe ngon malam keupada ureuëng gata nyang na dalam syeuruga, bék sampoe Allah Taala geu-use gata, bék sampoe tuha-tuha gata, Beumuda sabe-sabe, bék maté-maté, beuudeb sabe-sabe. Mantong droeneuh, lôn malaikat di antara malaikat-malaikat. Lôn peugah bak gata, meunyoe peureulée gata bék tuha-tuha dua ngon suami teuh Adam alaihissalam. Meunyoe peureulée gata bék maté-maté, meunyoe peureulée gata bék geupeuteubiet lam syeuruga, cara jih hana laén, nyoe kheueh boh kayée nyoe tapajoh hai Siti Hawa, nyoe keuh nyoe. Han lôn pajoh nyan geularang lé Allah, kon geularang. Seusunggoh jih Allah Taala lôn teupeue rahasia lé lôn, ikheun lé Iblih. Nyan neukalon Iblih meunyoe meurayu luar biasa, Teungku. Imeusumpah meukuboh i babah. Maka meunyoe na ureuëng meusumpah-meusumpah uroe nyoe deumi untuk jabatan dan deumi untuk pruet, nyan cuco. Cuco, ya. Nyoe karab na lom, Teungku, dua uroe teuk, Teungku, nyoe 2024 ka na awak meusumpah lom ijak rata gampông. Hana peue neuhi. Ka na nyoe karab pemilu ka ijak, nyoe macam ipeugah nyan. Carông jih ngon Iblih. Ka troh i Teungku nyan ijak, Teungku, siuroe sapo ijak, Teungku. Uroe nyoe troh awak partai nyoe, singoh troh awak partai jih, lusa troh awak partai jih, Teungku. Nyan cukôp hai bak ipeugah, Teungku, nyan. Ipeugét video, ipeugét lam mimbar geutanyoe bak lapangan inan, Teungku, sigoe-goe sapo, Teungku, kampanye. Teubiet, Teungku, ureuëng blang mané. Plong babah watée geuwoe inan ka maté iték saboh geureupôh tuwoe geubi eumpeuen. Baya deungoe hidup. Nyoe kok hayeue peugah. Ini piléh lôn kali nyoe. Nyoe mandum ubena krong-krong nyoe tapeugét jeumbatan mandum nyoe dari hinoe jeumbatan-jeumbatan gantung. Hinoe tajieb ié beungoh i blang mané tapajoh bu seupôt idéh i Malaysia. Keudéh ipeugah sambong tutoe. Jeuet ié aju, Teungku, padahai tajak u rumoh, Teungku, ijih nyang peugah nyan ék mantong lam plastik ijo putéh-putéh pupom sawa bak seutang itangen gob. Oh, ié bak ipeugah haba nyan. Geuteuôt sidroe ureuëng i blang mané nyoe. Ho, pak calon gubernur, calon bupati. I kamoe hinoe hana krueng, nyang ka na krueng i kamoe ka abéh na tutoe mandum. Isu i caleg nyan, takoh krueng laén nyan tapeugét tutoe, pokok jih lôn beumeunang kali nyoe. Nyan ban janji, Teungku. Singoh troh awak laén lom. Na peue ipeugah lom? Nyang kon ié, bandum leuhop, nyoe kon lôn meunang kali nyoe, bandum göt. Mandum gob ipeugah, nyoe kon angén, bandum apui, nyoe meunang lôn kali nyoe, hana beda ngon bui. Bék ôk tho, lusa laén lom, Teungku, ijak rayu geusyik lom, saboh partai teuk, geusyik. Nyoe meunang lôn kali nyoe hinoe i gampông droeneuh, i droeneuh kubi moto Kijang Innova, Teungku Imum, Avanza. Nyang totong laôt, lôn bloe bot mangat-mangat neujak kawi surée. Nyan bak ipeugah, nyang ka maté-maté lam jrat, nyan lôn bloe Honda Beat sapoh-sapoh, ngat jeuet neujak tarek RBT. Aléh peue-peue ka ipeugah. Ka tuwoe, Teungku. Meudeungoe lé tim seh, Teungku, malam nyan, icok aju jih, Teungku, supaya kareuna ipeugah lam jrat, ureuëng lam jrat ibi Honda, ijak gantung aju bena spanduk pemilu, Teungku, bak lampôh jrat hinan, Teungku. Maka bak lampôh jrat, mé bak geutanyoe di Aceh, pemilu, ubena spanduk. Na nyang jak teungoh malam, nyang ipeupah jak gantung siôn 200 ribée, ka meubalek ulée caleg u miyueb. U miyueb ulée caleg. Nyan teukeudi meunang caleg nyan ulée u miyueb, Teungku, ipiléh-piléh péng nyang isak ayub meja, óh lheueh nyan ulée u miyueb sabe jih, lam rok. Na nyang meubalek pasang, Teungku, teungoh malam, ka keue keudeh lam kubu. Watée jak caleg nyang asli singoh keupeue keue keudeh lam kubu, tapi neupeugah beuklam ureuëng lam kubu jeuet meumiléh. Sabab uroe nyoe, Teungku, pemilu bak geutanyoe, Teungku, di Indonesia troh bak ureuëng pungo ka na hak meumiléh. Ureuëng pungo ka jeuet meumiléh, barosa ureuëng pungo bak rumoh sakét jiwa ipeutamong tông pemilu, Teungku. Ka na hak meumiléh ureuëng pungo kali nyoe, bék neupoh-poh bak jalan na suara sineuk teuk. Nyoe ka na hak meumiléh. Nyang paleng yo lôn kuku, takot imeusapat ubena ureuëng pungo, itanyoe ka na hak meumiléh, kali nyoe itanyoe tapeugah partai saboh, partai Peureuté Pungo. Geudum meunang, Teungku, gubernur pungo, bupati lhah. Caleg, Teungku, seutreh. Tim seh awak piep-piep boh 100. Tokang top, Teungku, awak abeng chip teungoh malam geupreh ikhém nek inan dua goe sapo. Ka göt Aceh mie ka lagée nyan. Nyan ban Iblih. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah, bak geutanyoe bék na nyang lagée nyan. Teukeudi nyang na, ka keuh na saban lagée awai lom. Tameulakée Bubék na, insya Allah bak geutanyoe hana nyang meungaku, meunyoe meungaku na. Nyan ka keuh bak watée nyan Teungku, teunyata Siti Hawa geupot lah lhée boh, boh kuldi geupot. Geucok pluet geupajoh Teungku i gobnyan Teungku. Watée lheueh geupajoh i gobnyan Teungku, geubeudôh geujak bak suami geuh, bak Nabi Allah Adam alaihissalam, peugah, "Adam, Adam, suami lôn nyang mulia dan nyang teuhoreumat, ilôn tanyoe ban lheueh lôn pajoh boh kuldi." Kheun Nabi Allah Adam, "Keupeue kapajoh?" Geuyue lé malaikat jih, "Pat, pat." "Keupeue kapajoh?" Geupeugah meunoe malaikat nyan, gobnyan kôb sayang keu geutanyoe dua hinoe. Meunyoe tatem pajoh boh nyan, geupeugah, "Itanyoe han tuha-tuha muda sabe-sabe." Óh lheueh nyan meunyoe tatem pajoh boh nyan, geupeugah, "Itanyoe han maté-maté udeb sabe." Meunyoe han tapajoh boh nyan, wahai Nabi Allah, suami lôn, itanyoe geupeuteubiet lam syeuruga. Teuma kon payah tapajoh. Maka bak watée nyan Nabi Allah Adam alaihissalam hana geupajoh dalam kisah geupeugah. Mangkiban cit kareuna lam syeuruga Teungku na arak, na khamar cit Teungku dalam syeuruga. Maka geupeuhareuem jieb arak hinoe dalam donya, geubi khamar arak singoh dalam syeuruga, alat ala syeuruga. Bak watée nyan geubeudôh, geuboh ie saboh glah adak bahasa geutanyoe dalam syeuruga, geujieb teuk lé Nabi Allah Adam. Watée geujieb lé Nabi Allah Adam, sika lagée nyan geuset di Allah Taala, semuanya ada hikmahnya. Roh geujieb dalam posisi terlupa, teungoh geupeunyum-peunyum ie minuman nyan cukup mangat, tuwoe Nabi Allah Adam, roh geupajoh saboh. Nyang keujeuet, pajoh boh khuldi Nabi Allah Adam dalam posisi tuwoe geupeugah dalam kitab. Maka watée lheueh nyan Teungku, murka Allah telah tiba. "Adam, gata telah berbuat murka kepada lôn, saboh nyang lôn larang, nyang laén lôn bi pajoh mandum bak gata. Tapi han tapajoh, Adam. Nyang laén lôn bi pajoh mandum, saboh nyang han lôn bi pajoh, tapi gata ka roh tapajoh. Gata ka tapeubuet saboh peulanggaran nyang lôn that, Adam." Bak watée nyan Nabi Allah Adam geuplueng dalam syeuruga Teungku keunoe keudeh. Teungoh geuduek mahkota syeuruga terjatuh dengan sendirinya, pram rhot Teungku keupiah, keupiah syeuruga rhot keudroe. Bajée teutuk tikrek-krek, saboh-saboh saho pakaian syeuruga. Bak watée nyan dalam posisi teulanjang geuplueng keunoe geuplueng keudeh Teungku, sehingga na bak kayée Teungku. Watée geuneuk ceugot Teungku bak kayée nyan awai hai mi ôn miyueb. Teutroh Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa, geuneuk cok ôn kayée, geuneuk tôb tuboh, geuneuk tôb tuboh. Bak kayée nyan manyang dalam seuketika. "Hi," geukheun Nabi Allah Adam, "bak kayée kabi ôn keu lôn keuneuk tôb nyoe." "Lakée meu'ah, Adam alaihissalam. Lôn ya keupada murka Allah. Gara-gara lôn bantu gata eunteuk lôn akan geuadeueb, ya lôn." Geuplueng cong bak kayée laén Teungku. Na bak kayée Teungku, nyang sibak bak kayée Teungku. Nyang itheun Teungku. Geupot ôn geutôb tuboh, geupot ôn geutôb tuboh, geubalot tuboh deungon ôn kayée kareuna ka geusut pakaian syeuruga. Nyan keunyan bak kayée nyan geupeugah, nyang geukutok di Allah Taala kareuna wab geubantu Nabi Allah Adam dalam posisi teularang geupajoh boh khuldi. Geucok bak kayée nyan singoh lam nuraka keudeh geupeupo di Allah Taala. Maka bak kayée nyan na dalam nuraka singoh. Nyan geupeugah, ka kheueh geucok Nabi Allah Adam geupeutron u donya. Ho geupeutron Nabi Allah Adam? Rot binéh bukét India. Rot binéh bukét India. Adapun Siti Hawa geupeutron u nanggroe Jeddah. Adapun Iblis nyan nyang tamong u dalam, nyang rayu Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa, geupeutron u nanggroe Basarah. Meu'uet-uet geuklik Nabi Allah Adam. Geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Lôn nyang ka teulanjur, ya Allah. Lôn pajoh nyang ka neularang lé Droe, ya Allah." ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Lôn nyang ka lôn zalém droe keudroe, ya Allah. Andai kata Droeneuh, ya Allah, hana neupeuamphon desya lôn, lôn teugolong dalam golongan ureuëng-ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Dit na treb geumeudoa Nabi Allah Adam wab saboh keusalahan mi. 450 thon. Iteubiet ié mata Nabi Allah Adam bak geumohon amphon keupada Allah. Ukuran jeuet krueng tujoh boh geupeugah lam seujarah, ngon ié mata geumo saboh keusalahan peureunah geupeubuet. Siti Hawa pih geumo geuklik geumohon amphon keupada Allah. Dari ié mata Siti Hawa, jeuetlah keu bau kasturi ilée u laôt nyang jeuet keu mutiara-mutiara nyang paleng beurharga. Maka bak watée nyan 450 thon sabe-sabe geumo geuba-e Nabi Allah Adam. Gohlom geupeuamphon desya, Teungku. Gohlom geupeuamphon desya. Bak saboh saát, Nabi Allah Adam alaihissalam meugeucangkok teuk doa ngon Nabi geutanyoe nyang tapeuringati bak malam nyoe. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, nyang ka lheueh peureunah lôn peubuet saboh peulanggaran keu Droeneuh, ya Allah, deungon beureukat Muhammad akhir zaman Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nyan dikala bak watée nyan Allah langsong neujaweueb, "Adam, gata talakée amphon bak lôn, Adam, gohlom na saboh jawaban. Saat nyoe Adam peureunah taseubot deungon beureukat keuleubihan Nabi akhé zaman Muhammad. Pat tadeungoe nan nyan Adam. Seumeuntara Muhammad gohlom lôn peulahé, wujud pih gohlom na. Pat tadeungoe?" Seuôt Nabi Allah Adam, "Ya Allah, dikala Droeneuh, ya Allah, neupasoe roh dalam tuboh lôn, ya Allah, juzuk anggota nyang peurtama nyang teuangkat adalah ulée. Watée teubot ulée lôn, ya Allah, tumboh keudeh u aras. Lôn kalon, ya Allah, tulésan bak tiang aras, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Inan kheueh lôn teupeue, ya Allah, nama nyang beusandingan ngon Droeneuh nyan kon nama ureuëng-ureuëng biasa, pasti nyan ureuëng luar biasa." Nyang keujeuet jinoe, geucok lé ureuëng geutanyoe hikmah, teukeudi na geupeugét-peugét masjid mi. Ikeue hideh wateueh that geutuléh ngon kaligrafi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, nyan dasar jih hideh awai beurgandengan nama Allah deungon nama Nabi Muhammad. Bak watée nyan lôn peuamphon desya gata, Adam, oleh kareuna tawasilah tapeusadeue doa gata bak Nabi Muhammad. Phon malaikat Jibril bak watée nyan, "Adam, Adam, dak meudroe na Nabi Allah Adam awai, watée lheueh neupajoh boh khuldi dalam syeuruga, hideh laju neulakée amphon, neukayét nan Muhammad, sunggoh droeneuh han geupeuteubiet dalam syeuruga lé Allah Taala." Dit nan Nabi geutanyoe, keuleubihan Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Saboh Nabi Allah Adam neuseuôt, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, meunyoe meunan neupeujeuet lôn, jadikanlah aku seubahagian daripada umat Muhammad, ya Allah." Nyan Nabi Allah Adam geumeulakée beurôh droe geuh seubahagian daripada umat Muhammad. Itanyoe uroe nyoe ka jeuet keu umat Muhammad, talakée beurôh droe teuh lam umat Abu Lahab. Nyan neukalon saboh desya nyang peubuet Nabi Allah Adam. Itanyoe umat Nabi Muhammad berbeda. Nabi Allah Adam watée neupajoh satok saboh peulanggaran boh khuldi, neupajoh, neupeupisah di antara suami istri. Umat Muhammad na geupeupisah teukeudi salah lakoe ngon peurumoh? Hana kan? Hana, jeuet teumaneuk memang neuk sapoe teuk eundang kiamat. Hana geupeupisah tanyoe. Hebat that umat Muhammad, adak meudeh Teungku. Itanyoe ureuëng inong, lheueh mugreb, lheueh seumayang Isya, tarateb-rateb, tabeuet-beuet Quran, tabeuet-beuet Yasin keudroe teuh. Tabeudôh, tabuka pintoe, tamong lam kama, taéh. Troh iwoe lakoe teuh poh 3 malam. Iwoe bak bola Piala Dunia baroesa. Ijak peutheun ceupang awak peulop bola maté. Troh u rumoh seumayang tan. Manoe-manoe hana di eungkong nyan ka 3 minggu. Wak preh-preh Piala Dunia. Geutamong dalam blueh geuéh. Neugisa droe teuh neucom ôk Teungku ka bée phong, hana geumanoe. Watée neucom badan ka bée tirom. Teuh teubiet reuôh bée sidom. Watée geupeuleueh leumah bée punggong kong. Dak meudeh Teungku, pat teungeut bandua neuh, lakoe droen gohlom geuseumayang Isya, ka geupeubuet saboh keusalahan. Beugitu jaga teungeut, geupeupisah di Allah, lagée geupeupisah Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa. Geucok droeneuh, geuputui buliet bak ôk, hi keudeh u Bukét Seulawah geupupo. Geucok ureuëng agam, wi geupupo teungku keudeh geumat bak aki ho teungku lam glé Kalimantan. Ibeudôh aneuk, teuingieng yah hana lé dalam kama dua ngon mak. Ibeudôh ija bak geuchik, "Geuchik, geuchik, mak lôn hana lé lam keuleumbu. Geuchik, geuchik, ayah lôn hana lé silop-silop, tinggai lôn keureta mantong na lagée biasa, pih awaknyan dua hana." Beudôh geuchik hana geuteu'oh geutelepon Teungku Imum, na orang keuhilangan dalam tiba-tiba, iblang mané. Lakoe hana lé, peurumoh hana mupat, honda mantong tinggai, dumpeue mantong silop-silop. Geuteu'oh Teungku Imum, Teungku Imum na beuet. Oh, nyan umat Nabi Adam. Keusalahan, ipeubuet saboh salah, ka geupupo saboh saho. Beudôh aneuk meutuwah cok honda jak seutôt yah keu paleng kureueng u Kalimantan lam glé. Óh lheueh nyan jak seutôt ma keu ika. Keudeh lam Bukét Seulawah. Ibeudôh aneuk ijak keudeh teungku. Ka iteumé ma, inan ka iteubiet iku sapat ngon kong teungoh grôp-grôp. Beudôh jak seutôt yah hai teungku, keudeh lam glé Kalimantan. Tapi teungku umat Muhammad hana geupeugét lagée nyan. Umat Nabi Allah Adam lagée nyan. Nabi Allah Adam geuteurimong taubat dan ibadah geuh pat di Meukah. Seumeuntara geutanyoe ureuëng blang mané nyoe geutapeubuet salah teungku rot binéh Meukah ideh, geuteurimong taubat teuh beurangkapat teumasok hinoe bak geutanyoe. Hana payah tajak keudeh. Óh lheueh nyan pakaian syeuruga, geupeusuet bajée syeuruga di Allah Taala, bajée nyang mulia. Kareuna ipeubuet desya Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa, geupeupisah bajée. Itanyoe tapeubuet desya dalam posisi teulhon, tateubiet hinan lam posisi bajée meudasi teungku mantong jeuet tasôk bajée. Nyan beda nyang keujeuet geutanyoe deungon momentum dakwah bak malam nyang beubahgia nyoe. Ka lheueh na dasar, ipat bak indatu teubina bandum-bandum. Teukeudi na keusalahan teuh uroe nyoe, taubat keupada Allah Taala. Bandum geutanyoe beursalah. "Wa ma summiyal insan illa linasbihi." Tidak dinamakan manusia kecuali tuwoe muwoe. Geutanyoe beursalah, Teungku. "Wa ma summiyal qalbu illa yataqallabu." Mari geutanyoe keumbali keupada jalan nyang beunar. Geutanyoe bandum beursalah. Kon droeneuh mantong nyang duek iyue mimbar beursalah, teumasok nyang peugah haba nyoe pih na salah. Tapi ingat, geutanyoe kadang gohlom deuh salah teuh uroe nyoe. Ureuëng na nyang geupeubuet salah uroe nyoe. Tanyoe dalam gampông aparatur desa na nyang tapeubuet salah. Ka lheueh tasong lap nama-nama ureuëng maté teungku meulimong droe bak BLT. Daleh pih hana hinoe. Insya Allah hana. Hana. Hana nyang meungaku, tameulakée bék na. Kadang geutanyoe teungku peureunah beursalah teuh bak tapeubuet nyan. Kadang geutanyoe nyang muda-muda, uroe nyoe geutanyoe beursalah teuh cukôp le. Tacue kaméng gob, tacue keubeue gob, tacue leumo gob. Tapi gohlom peureunah iteumé tameusigoe lé po. Gohlom peureunah talôb lam peunjara, polisi gohlom peureunah ipeusôk gleueng gari bak geutanyoe. Gata mantong geusayang di Allah. Keumbalilah beurtaubat seuceupatnya, sigohlom geubuka aéb lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun seubaliknya, na manusia nyang sigoe barô iceumeucue, sineuk barô icue aneuk iték gob, laju iteumé lé po, laju malée, laju iteumé lé po wab tacue kaméng gob saboh, lam peunjara ipasoe. Itu pun bersyukur gata hana geubiarkan dalam desya, saboh tapeubuet, langsong iteumé lé gob, ata nyan icok pulang, tanyoe gohlom meudesya. Itu pun gaséh sayang Allah. Maka, ubena keujahatan nyang tapeubuet, keumbali keupada keubeunaran, insaf, ubena desya nyang peureunah tapeubuet, bandum Allah Ta'ala geupeuamphon desya hamba. Allah Maha Gaséh Sayang. Nyang bék tapeubuet keusalahan nyang han geupeuamphon, desya syirik keupada Allah. Seulama seulaén desya syirik, lam até geutanyoe tameungaku, han lé taulang. Lam até geutanyoe tameungaku, meunyeusal peue nyang ka tapeubuet. Insya Allah, Allah Ta'ala akan geupeuamphon desya geutanyoe, walaupun desya geutanyoe seurayeuk gunong nyang manyang. Taseusal droe, wahé rakan, teuhadab desya-desya nyang ka lheueh tapeubuet. Jinoe taubat beusigra, Tuhan pasti neuteurimong. Sigala desya hamba seulama tameujanji, han taulang lé. Beurtaubatlah, beurtaubatlah meunyoe gata meudesya, Tuhan pasti neuteurimong seugala taubat hamba. Walau meulabô ngon zina, hanyut deungon glah wiski, teuggeulam di meja judi, asai bék meusyarikat nyan. Seurayeuk gunong nyang manyang, seuluwah laôt meugeulumbang, namon Tuhan neuteurimong seugala taubat hamba. Beurtaubatlah, beurtaubatlah meunyoe gata meudesya, Tuhan pasti neuteurimong seugala taubat hamba. Beurtaubatlah seumata mantong na keuseumpatan neubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat, mak dan ayah sekalian yang berbahagia, itulah kelebihan Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, nyang hingga cemburu Nabi Allah Adam alaihissalam geulakée beujeuet droe seubahagian daripada umat Muhammad. Hadirin wal hadirat yang terhormat, buet nyang tapeubuet nyoe, hai panitia meutuwah, buet nyang talakukan nyoe, hai warga Blang Mané nyoe, buet nyang paleng mulia di sisi Allah. Nyang peurtama ngon wab na mulod, meutamah ureuëng meuseulaweuet. Seumeuntara ureuëng nyang paleng gét di dalam donya, ureuëng nyang paleng le meuseulaweuet keupada Nabi Muhammad. Nyang keudua ngon wab tapeugét na mulod mi, ie reuôh geutanyoe nyang tijôh bak tapék alat bak tamagun, kadang 3 minggu, bahkan nyang ka u likot mulod geutanyoe ka tatunda sampoe 'an malam nyoe. Nyan geubayeue mandum tetesan reuôh droeneuh, tieb reuôh nyang ru, tieb langkah nyang neujak. Pakon? Ata droen tagun, iteumé pajoh lé aneuëk yatim. Ata droen tagun, iteumé kheun mangat lé fakir miskin, mangat that si manok nyoe tapajoh. Itu pula bayaran Allah singoh di hari kelak nanti. Watée lheueh nyan, dalam tapeugét nyoe, na hikmah sambong tali silaturahmi. Bahkan ulôn tuan sambong tali silaturahmi cit ka dua malam ngon malam nyoe. Malam nyang keulheueh pih silaturahmi, man putôh watée ka teulat hana jadeh acara. Malam nyoe meusambong lom. Watée lheueh nyan, ngon wab tapeugét nyoe, maka geutanyoe lahé syiar, na ureuëng meuseulaweuet, na ureuëng beuet lagée bunoe.